Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. On se retrouve cette semaine pour une nouvelle vidéo et encore une fois pour un nouveau make-up. J'espère sincèrement que la vidéo sera de bonne qualité parce que mon retour caméra fait vraiment très rouge. Je me suis un peu endormie au soleil hier et j'ai pris des couleurs. Donc j'espère vraiment que ça rendra bien. Cette semaine j'avais envie de vous partager un maquillage et un look exprès pour l'été. Quelque chose d'un peu plus festif, pourquoi pas pour des longues soirées d'été, des festivals ou tout simplement un mariage, un baptême, peu importe, j'avais envie de quelque chose qui change et surtout j'avais très envie de vous présenter cette robe que j'ai achetée il y a quelques mois déjà et que j'arrivais toujours pas à vous montrer en look. Donc voilà, je me suis dit pourquoi pas associer les deux, le maquillage, la tenue et donc le thème tout simplement. Comme vous allez pouvoir le constater, dimanche la robe est forcément de saison, donc c'était un peu difficile de pouvoir associer le maquillage avec la tenue et obtenir quelque chose de portable autant en journée qu'en soirée. Donc j'espère vraiment que j'aurai réussi le pari et que ça vous plaira surtout. Bien entendu, comme d'habitude, les couleurs sont interchangeables. J'ai choisi de mettre un rat silver parce que j'ai les yeux verts et que forcément ça fera toujours ressortir mes yeux. Mais bien sûr, si vous avez les yeux bleus, n'hésitez pas à le faire bleu ou même marron, ça fera bien ressortir vos yeux bleus. Et peu importe, changez si vous n'avez pas envie d'utiliser telle couleur ou telle couleur. Utilisez-en simplement une autre, on est là pour s'amuser encore une fois. Donc comme d'habitude, je vous attends sur le blog qui est toujours en barre d'infos et que vous pouvez retrouver juste ici. Comme d'habitude, je ne vous apprends rien, vous retrouverez donc tous les produits utilisés, toutes les photos du maquillage et dimanche vous retrouverez toutes les photos du look qui vont avec ce maquillage. Bien sûr, c'est juste à titre indicatif, c'est juste moi qui m'amuse et après je vous laisse libre cours à votre imagination, autant pour la tenue que pour le maquillage, on est bien d'accord sur ça. Donc j'arrête mon blabla comme à chaque fois et je vous laisse tout de suite avec le tuto du make-up. Comme toujours, on commence avec Magical Moringa qui est la base à maquillage de chez Lush que j'applique sur mon visage bien généreusement pour venir matifier et faire tenir mon maquillage plus longtemps. Je viens appliquer le concealer pencil de chez Urban Decay en teinte DEA sur mes quelques petites imperfections et je viens le fondre au doigt tout simplement. Si vous avez vu ma dernière vidéo qui était ma summer routine, vous avez remarqué que je ne porte absolument pas de fond de teint l'été, j'applique seulement du concealer. Donc là c'est le Naked Skin Concealer de chez Urban Decay. Et j'applique la teinte Light Warm sur mes cernes, l'arête de mon nez, mon front, mon menton et l'arc de Cupidon. Et j'applique ensuite la teinte Med Light Neutral juste en dessous du concealer que j'ai appliqué sur mes cernes, sur mon front et un petit peu sur le menton. Bien entendu, je viens fondre le tout avec mon Beauty Blender. C'est vraiment juste pour cacher mes cernes et avoir un teint un peu plus lumineux et un peu plus joli. Évidemment, je viens fixer le tout avec la poudre translucide de chez Urban Decay, la De Sleek, que je viens tapoter tout d'abord sur mon visage et que je viens ensuite appliquer généreusement pour pouvoir flouter mes pores. Je brosse mes sourcils comme d'habitude avec un petit goupillon pour enlever le surplus de maquillage et je viens redessiner mes sourcils avec la Naked Basics 2 et les fards Cover et Primal que je mélange ensemble comme d'habitude. J'enlève le surplus de poudre et je viens les fixer avec le brow timer de chez Urban Decay, toujours en teinte clear. On va pouvoir commencer les yeux et donc là je vais utiliser la palette Spectrum de chez Urban Decay et le fard Daybreak que je viens appliquer sur toute ma paupière mobile, juste grossièrement. Je viens le déposer en le tapotant pour pouvoir garder le maximum d'irisé tout simplement et surtout d'intensité. Je prends ensuite la palette Vice Reloaded de chez Urban Decay toujours et le fard Smog que je viens déposer grossièrement dans le creux de ma paupière avec un pinceau précis.
Et je viens fondre celui-ci avec un pinceau estompeur tout simplement. C'est principalement pour redessiner ma paupière et évidemment le creux de ma paupière. Place à l'amusement avec les Glide On Eye Pencil de chez Urban Decay. Je vais commencer par appliquer Freak dans le coin interne de mon œil et sur le début de mon ras de cils tout simplement. Et ensuite, dans le principe d'un dégradé, je vais venir appliquer Graffiti à la suite. Puis la teinte Junkie, toujours dans le même système de dégradé. Et enfin, je viens terminer mon dégradé donc avec la teinte Invasion. Histoire d'intensifier la couleur, je vais prendre la Vice Reloaded à nouveau et le fard Acid Rain que je mets en coin interne. Puis Mildew, toujours de la même palette en dégradé. Je continue, je viens l'appliquer par-dessus le crayon. Je reprends la palette Spectrum et le fard Protest que je viens appliquer encore une fois sur le crayon pour pouvoir continuer mon dégradé. Je viens appliquer Deep End toujours de la même palette par-dessus Protest tout simplement pour avoir le côté bleuté qu'avait le crayon et je finis mon dégradé avec le fard Junkie toujours de la palette Spectrum que je viens remonter légèrement dans le coin externe de mon œil. Je viens tracer un trait d'eyeliner avec le Waterproof Liquid Eyeliner de chez Urban Decay en teinte Perversion. Et histoire d'agrémenter tout ça, je viens appliquer les Heavy Metal Glitter Eyeliner de chez Urban Decay en teinte Stage Dive sur tout mon ras de cils en fait, partout où j'ai fait mon dégradé vert. Par-dessus tout ça, on va ajouter une bonne couche de mascara, évidemment, c'est indéniable. Donc c'est toujours le Better Than Sex de chez Too Faced et j'en applique généreusement donc sur mes cils supérieurs et sur mes cils inférieurs afin d'ouvrir mon regard au maximum. On va venir finir le maquillage avec la palette Highlight et Contour Pro Palette de chez NYX et le fard Cream que je viens appliquer en zone lumière, donc sur mes cernes, sur l'arête de mon nez, mon menton, mon arc de Cupidon, vous avez l'habitude. Je vais prendre Sculpt pour tracer mon contouring donc je trace un 3 autour de mon visage comme d'habitude. Ça va venir réchauffer mon teint et redessiner mon visage. Et je vais prendre Ice Queen que je vais déposer sur mes pommettes et sur l'arc de Cupidon. Pour le blush, je vais venir prendre la blush palette de chez Urban Decay et mélanger les teintes Hush et Angel. Et enfin en highlighter, je vais venir appliquer Mary Lou Manizer de chez The Balm sur mon arcade sourcilière, sur mes pommettes bien entendu, sur mon nez, sur l'arc de Cupidon, un petit peu sur le front et sur le menton. Et enfin pour terminer ce maquillage, je vais appliquer le Liquid Suede de chez NYX en teinte Vintage. Je trouve que cette couleur est absolument magnifique et ça va super bien avec le vert que j'ai appliqué sur mes yeux. Comme ça on dirait pas, mais je vous assure que c'est vraiment des rouges à lèvres liquides qui s'appliquent hyper facilement et qui sont hyper agréables à porter. Voilà pour le look final, j'espère encore une fois que ça vous plaira et encore une fois n'hésitez pas à changer les couleurs du ras de cils, amusez-vous, n'hésitez pas.
Je compte sur vous pour les likes et on se retrouve la semaine prochaine. Bye!